Xws li kuj muaj peb tug phooj ywg lawv kuj tau nug kuv tias ib yam li kuv niam kuv txiv lawv mus ua teb tag txhua kuv ib leeg yom, ces thaum ib tag kis kuv xav yom, ces kuv yuav mus li cas thiab kuv yuav noj mov, kuv nrhiav mov noj cas yom, ces hnub no leej twg cov hnub no kuv yom, leej twg xav paub ces caum kuv na. Xws li tam sim kuv nyuam qhuav xav los xwb na, ces kuv kav qhov rooj no los tso na. Nkees kawg kiag na, tam sim no twb pom kev kawg li na. Cov ntawd 8:59 xwb kuv nyuam qhuav xav los. Saib na, tam sim no, ui, lub hnub twb nyob saum ib nta na. Kuv nyuam qhuav xav no xwb na. Tam sim no kuv yuav mus xob tom peb chav mov xwb, tag kis kuv niam vaj tsis ncuaj mov yom. Ces caum kuv qab mus na, leej twg xav paub na. Tam sim los txog no ntxuav muag tag na. Ntxuav muag tag na. Tag kis kuv tau xav kuv ntxuav muag na. Es tam sim no lug txug ntawm peb tsooj noj mov na, ces tam sim no nyuam kev laj kab puas muab yom, ho tshua tshua zam kev, ces nws laj kab huv na. Ui, ces heev ncaj lug nyob. Tag kis puas zaub no yom, saib laj kab no, zoo laj kab heev yom. Ua ces tsis muaj txoj ni, huv lug, lub no, kua dleb os lub. Lub yog tsis muaj ces muab laim no yom. Leej txhev laj kab txhev mov tej xuav ib txhais tes na, saib no yog dab tsi. Ui, muaj nplaum dlaj ha. Ui, puas ntawm ib nta li no tab sis puas muab, hnub puas pais lej ces puas muab ntiv mus ua xub yom. Os, paub, tag kis no puas tsis ua dab tsi no, puas muaj nplaum dlaj no, mas nws puas yuav muab muaj nplaum dlaj ntxwv heev na yom. Ok na, xws li hnub no wb txoj hauj lwm, wb lwm ua, ces wb txhua lwm ua no tso meb puv thiab, ho txhua lwm yam hauj lwm ces cia lwm ze mam ua dua yom. Ces hnub no txhua lwm hais nco hauj lwm tias hnub no ua, wb noj mov ua tsuav xwb, tab sis qhov kws wb nkag tib na yom, ces cia tso lwm zaj mam li tso rau peb sawv daws tau pum na. Qhov no tsuas tias thaij peb noj mov ne, ntsuab ntsis tais dleb tib na xwb yom. Ho txhua lwm ze, yog tias mej xav saib no lwm ze mam li ua qhia txog tus kheej thiab. Qhia kiag tam sim kuj tau yom, kuj yog tib neeg mus tsis tau kev thiab yom. Mas ces kuj mus tsis tau kev niaj hnub nyob tsev xwb yom. Ces tam sim no hnub no txhua lwm hais tias wb mus nyob tsev ntsuas ua ua no yam no na. Ces tam sim no hu ib txoj nkauj, xws li lwm ib zaug yom, lwm ib zaug YouTube na yom, ces tsis muaj ib txoj nkauj ces kuj muaj ntsis ngais rau mej thiab yom, muaj ntsis txaj muag mej yom. Ces kuv yuav hu ib txoj nkauj na. Ua tim nyiaj no kiag nplog, nws kiag nplog thiab. Zoo nkaus nplog lawm li. Ces xyov nyob lus hu txoj nkauj na, nyob hu txoj nkauj lub npe tias, xws li thaum hu ib lwm hu lub xub yom, ces ib pleev hu hu zoo ces yom. Yav tag los kuv hlub koj ntau dhau, es los hnub no kuv thiaj mob xiab, kuv thiaj tu xiab, kua muag poob los. Ok, ces lus no no vim tias hu no tsis zoo yom, ces tias mas lub xub nws tsis zoo, ces ib pliag mej mloog txuas ntxiv, lab tau lub hu nkauj tso mam li hu peb noog yom. Xws li yog tias hu nkauj no mas tsis muaj lub xub ua no mas ntxiv kuv hu nkauj yom mej. Ces mam li lab no hu lub xub ntawd lub xub no txawv zoo cuav na. Yav tag los kuv hlub koj ntau dhau, es los hnub no kuv thiaj mob xiab, kuv thiaj tu xiab, kua muag poob los, los txog hnub no tsis ua li cas, nws mob me me xwb yeej tsis tuag. Ho nyob ntawm koj hlub leej twg los kav tsij mus, hnub no kev hlub ntawm wb twb tsis muaj lawm, vim hais tias koj twb tsis xav hlub kuv. Kuv yeej paub zoo koj no hais dag, yog kuv muaj nyiaj koj tias kuv zoo nraug, leej twg los los yeej tsis tau. Ho yog hnub no koj yeej tsis ntsia. Kuv tsis tu siab yog koj tsis xav hlub kuv, los kuv mam ua tsis ntev nyaj yuav zoo. Ho nyob ntawm koj kav tsij mus txawv koj kev xav, kuv mam li xaiv ntsia seb koj txog twg, seb luag puas yuav tso koj txog los, hnub ntawd koj yuav quaj quaj tsis muaj kuv lawm. Xws li kuv txoj nkauj ntawd tas thiab os, kuv txoj nkauj no tu siab dhau lus, pheej lus los plab kua muag. Xws li hnub no tes puas tas noj mov txaus dhau hu tau nkauj no, koj pab tas thaum yus ua pa, yus lub hauv xeb nws cia li txaus txaus yus ua tsis tau pa ne, hu tsis tau nkauj no. Yus xav mas yus xav hu nkauj hab noj mov txaus txaus, noj mov txaus txaus ib yam tag kis no tuaj ntawm mus nplaum dlaj ntev ntev txog no no ab, ces hnub no thiaj li noj ib txaus zog. Ces yog tias tus twg puas tias hu nkauj kuj tas tau thiab no ces kuj los pab ok thiab pab đăng ký tso nawb. Xws li tias qhov kws mej đăng ký tsis đăng ký no kuj tsis yog tus xeeb mej no kuj yog tim lus nteem yom. Yog tias hu tau nkauj zoo no mas mej yuav lus đăng ký yom, tab sis yog tias hu nkauj tsis zoo no mas mej kuj tsis đăng ký kuj txawv cas thiab. Qhov kws đăng ký no nws kuj nyob nteem yom. Yog tias hu tau video tej zoo no no ces mej nyiam nuam ces mej kuj yuav lus saib, thiab mej kuj yuav lus đăng ký, tias mej tsis lus đăng ký thiab tsis lus like tej no yom, ces kuj txhais tau tias hu tsis zoo mam li txaus siab ua tsaug ntxiv xwb yom. Ua li na, yog tias xws li qhov hauj lwm puas tas na es tso mej, hnub no tsuas es mej ntawd yom, yog tias hauj lwm tseem muaj ntau ntau tab sis mas ob ntawd mas cia lwm xeem mas es dlua yom, mam li ua tso mej nuam dlua na. Yog tias mej xav nuam mas ob no mas tsuas yog muaj ob peb tug phooj ywg, cov ob peb tug phooj ywg yom, cia pab kuj tau nug tias mas ntev ntev tsis tau pom koj thiab, kuv kuj xav paub tias koj mus tsis tau kev thiab, koj txoj hauj hauj lwm koj ua thiab koj mus noj mov thiab koj li cas koj puas kam thaij tso kuv xav daim xav. Kuv lub YouTube nws tsis tau ntxov yom, tias thiab kuj tsis tau neeg paub coob no tso ntawm kuv, qhov kuv ua no kuv tso kuv cov phooj ywg thiab. Vim tias kuv cov phooj ywg lawv kuj yog neeg ua teb thiab lawv kuj nyob deb deb thiab, ces lawv kuj tuaj xyuas tsis tau kuv thiab yom. Ces kuv thiaj, lawv kuj tau hais rau kuv ces kuv kuj tau ua tso sawv daws tau paub tias lawv muaj ib tug phooj ywg txawm txom nyem li kuv thiab yom. Ces kuv mus ua mov tej noj cas no ces lawv sawv daws kuj tau pom thiab. Yog tias cov twb tsis xav xaub cov nej txom nyem ib yam peb no ces nej kuj tawm mus tshawb xauj los kuj tau thiab na.